Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik wa sallim. Nthawi yathu ndi kalasi yathu ya lero ndi nthawi yochepa kwambiri. Lero lino fa insha Allahu taala, Allah kalola, popitirizabe nkhani ya Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuti kodi zidali bwanji mu history za nkhani yake. Lero lino ma scholars, mashekhe athu akutengeranso ku point ina umene uli mutu umene lero tingauyambe, umene akutcha kuti badi'u da'wa, badi'u ad-da'wa, chiyambi choyitanirano tsapano mutumiki wake wa Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuyamba ano tsapano pa ground kufika kuyitanira da'wa. Olemekezeka mwa Allah tabaraka wa taala, monga mmene tidziwira kuti uhiya linnabiyi sallallahu alayhi wasallam, kumabwera zivumbulutso kwa ndani? Kwa Mtumiki sallallahu alayhi wasallam toela kwa Allah azza wa jalla, amampasa mawu. Kumbuyo kuja mmamva zivumbulutso zina zimabwera m'mitundu ingapo, mwina 6, ngati njira zimene wahayi umatani, unkabwerera, unkabwera fi sittati anwa'in, mitundu yokwana 6. Pena umampeza wahayi mtundu wakuti wakuti, pena umaadza umaoneka mtundu wakuti wakuti, pena Jibril amabwera mabwedo akuti akuti, pena amafika mwakuti mwakuti. Zonse zije tinalongosola mmene uthenga unkampezera Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Choncho mauthenga aja ankapita kwa iyeyo, komanso wabushira salawatullahi wasalamu alaihi, padali ndithu nkhani zabwino zimene Mtumiki amasangalatsidwa ndi Allah tabaraka wa taala pomudziwitsa mauthenga amene Jibril alayhi salatu wassalamu ankamuuza aja. Komatu zili chomwe chija, maloto au utumiki akubwera, mauthengaso wahayi wayamba kutsika, umene ankamugwira kuphanga kuja ndi wahayi umene ujawo. Zili chomwe chija to akuti thumma inqata'a alwahyu, kenaka idafika nthawi yakuti Jibrilu alayhi salatu wassalam wasiya kubwera kwa ndani? Kwa Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mudda kadali ndithu kanthawi kakatali kamene adatenga Jibrilu alayhi salatu wassalam osabweranso. Komano thumma, kenakonso patadutsanso kanthawi, aada ilayhi marratan thaniya, anabwereranso Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam kachikenaso, anabweranso baada thalathata a'wan. Mashekhe ena amanena kuti litangofika tsiku limene anamugwira lijeti, anampana kuphanga kuja, limene anamminya pakosi paja, atauzidwa kuti ayi Waraka, ankolo ake a Khadija radiyallahu ta'ala anha, amene ankalemba buku la Taurati ndi Injili, namuuza kuti zimene zakufikira iwe zidzakubalira mavuto akuti akuti m'Maka muno, up to the extent yonena kuti adzakuthamangitsa. Kuchokera nthawi imene jayi inqata'a alwahyu, wahayi unaduka, osalaniso osabwera. Kenakonso nabwereranso kachikenanso patadutsa thalathata awam, zaka zokwana 3, zaka 3 zinadutsa chokera pamenepo kuti ikafikenso nthawi yotsikanso Gabriel kukampeza Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watusamma, nde zimatchedwa hadhihi alfitra, nyengo imene anatenga Jibril alayhi salatu wassalam kumabwera kumampasa Mtumiki mawu, Allah wanduzi yakuti chakuti, imatchedwa nthawi imeneyi kuti fitratan nubuwa qabla ar-risala, idali nthawi ya utumiki koma utumikiwo usadakhazikitsidwe dziko lapansi. Fitratan nubuwa ni nthawi zonse zija za wahayi zija, maloto aja asali dani, asali mtumikitu, koma zimatchedwa kuti fitratan nubuwa, ndi nthawi ya utumikibe imene ijayi, koma kabla risala, idali nthawi yakuti Allah sadamulamulire kuti pitana anthu akudziwa kuti ndiwe mtumiki. Koma zonse zimene zinkamuchitikira zija ndi nthawi yachani? Ndi zichitochito za utumiki. Olemekezeka, waswara salawatullahi wasalamu alayhi. Ndiye Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, after 3 years kuchokera pamene anamugwira kupanga kucha, anakhala notsapano yad'u. After 3 years anayamba kuyitanirano, uthenga udayamba kubwera. Allah subhanahu wa ta'ala kuti almuqarrabina minhu ila dini llahi tabaraka wa ta'ala, oyamba kuwayitanira adali anthu ogundana nawo manyumba. Almuqarrabin, anthu apafupi naye, maneba azita amenewo amayitanira, tabwerani, Allah kuti. Ndiye akunena kuti akuyitanira choncho, imene imachedwa kuti da'watu sirriya, kudali kuyitanira kwa chinsinsi, kosadziwa wina wake amene ali paselipa, yongompitira munthu panyumba pake, anati Mulungu akuti yati imalire pa omwe anjawo ni omwe anjawo basi, taja alesoni kwine Mulungu akuti yati mwakuwa. Da'watu sirriya, da'wa yachinsinsi obisa. Ndiye akunena kuti akulalikira choncho mu da'watu sirriya, fakana awwal, oyamba amene anamvetsetsa mawu amenewa kuti Mulungu akuti koma ine ndivomerese ndikhale naye munthuyi, man aslama, awwalu man aslama, oyamba kukhala Msilamu pambuyo pomva uthenga umenewu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, oyamba kukhala Msilamu kuti akhale pamodzi ndi Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuti dziko lapansi kupezeka Asilamu angati? Awiri. Chifukwa Mtumiki ndi Islamu kale apo, oyamba womujoyina kuti Mtumiki akamati ndi msanga akhala uyu pa chipembedzo adali ndani? Minan nisai, tikapita kwa azimayi, Khadijatu binti Khuwailidi radhiyallahu ta'ala anha, oyamba kukhulupirira uthenga wa Mtumiki, Msilamu wa nambala 2 pambuyo pa Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa azimayi adali ndani? Adali Bibi Khadija, mkazi wake woyamba wa Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olemekezeka mwa Allah tabaraka wa taala, kuchokera mwina kwa mabwana olemekezeka adali munthu mmodzi amene amachita kuti Zaidu bin Haritha, Zaidu mwana wa Haritha, amene adali mwana wa ndani? Mwana wa Khadija, amene ali ompeza ndani? Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sanali kapolo tiye, sanali kapolo, ameneyo anakhulupirira. Wa min al-ghilman, ndiye tikapita nosapano kwa chinyamata. Al-ghilman ndiye kuti ana eti ana, tikapita kuma youth, kudali ma youth itu amene anamkhulupirira ndani? Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Munthu imeneyoyo adali ndani mwa chinyamata? Aliyu bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, adali Aliyu mwana wa ndani? Wa Abu Talib. Aliyu ni mwana wa Abu Talib. Abu Talib ndiye bambo amene amulera Mtumiki. Abu Talib wa ndiye bambo ake Mtumiki, bambo wawo mmodzi Abdul Muttalib. Pali nkhani ina pamenepo imene ndimafuna kuti nditokosole, yonena kuti za tsiku lina zimenezo. Mtumiki bambo wake Abdullah, Abdul Muttalib akamwona Abdullah ndi mng'ono wawo, bambo awo mmodzi Abdul Muttalib, ndichoncho eti. Ndiye kuti Mtumiki waberekedwa ndi bambo ang'ono Aliyu ndi bambo achani akulu, mazoona zinthu zake eti. Ndiye kuti pa chikhalidwe chathu chakunoko tikamamuona Aliyu ndi Mtumiki ni munthu ndi ndani? Ndi mkwake eti. Koma simukumuona Aliyu kwakwatira mwana wa Mtumiki Fatima radhiyallahu ta'ala anha, simukumuona ndi uyoto tamuyang'anisiseni apo kuti mmeso wamo chenene nalo lekize chenene wako pepa la bani Aliyu ni Fatima vanecho ni kwa Hassan and Hussein vavele cha abanya. Ndiye kusonyeza kuti pa chikhalidwe chathu Mtumiki akamwona Aliyu ndi mkwake, mwana wa bambo wake akulu, bambo wake Aliyu ndi bambo wake Mtumiki, bambo wao mmodzi. Ndiye Mtumiki ali ndi mwana wa mkazi akukwatibwa ndi ndani? Ndi mkwake. Mukuona bwanji? Sikupereka nkhani, ndi topic iti imeneyo, tisaigunde imeneyo, koma tangotengera kuti. Oyamba mwa anyamata kuvomereza Chisilamu adali Aliyu bin Abi Talibi radiyallahu ta'ala anhu. Tikachoka pamenepo wa min arrijal, tikapita tsopano kwa abambo azibambo. Tikapita kwa azibambo leo achikulile kwetu. Tikafika kwa azibambo huko, oyamba kuvomereza Chisilamu adali ndani? Al-ahrar, azibambo ake tikunena mfulu, citizen lukosyo ngawasoni mundu jokusumidwa ukapolo. Ngamawerera anya Bilali iyayi basumilepo ukapolo iyayi. Koma mundu amene sali kapolo ndi mfulu ndi ndani mwa azimuna amene adali woyamba kumukhulupirira Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Adali nani? Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Adali Abu Bakar Siddiq, Allah msangalalire. Ndiye wa min al-abidi. Tikapita kwa kapolo ono tsapano ogulidwa ndi ndalama za mabwana kuti uyu ndi kapolo wanga, chimene azipanga iyeyu ndi chimene ndingafuna ineyo, chimene azifuna iyeyu ine osachifuna sichitheka. Mwa kapolo adali ndani? Tikapita kwa kapolo, achikapolo woyamba kuvomereza Chisilamu anali Bilalu. Bilali paja mwana wa ndani? Eta Bilali mtu amani jetu jampidi wake ngamanya baba wao iya chakulongola kuomboleka. Oyamba mwa kapolo amene anavomereza Chisilamu anali Bilalu bin Rabaha, mwana wa Rabaha. Bambo ake iye adali Rabaha, ombereke inena ameneyo olemekezeka ma Allah tabaraka wa taala. Hali imeneyi mashekha atu akunena kuti jaa fi sahihi al-Bukhari, yabwera nkhani kuchokera ku kitabu cha Sahih Bukhari min hadithi Hammam bin al-Harith, kuchokera kwa hadithi imene inabwera ndi Hammam mwana wa Harith, akunena kuti chani? An Ummar bin Yasir, kuchokera kwa Ummar mwana wa Yasir, qala, adalangula kuti ra'aytu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akunena kuti ndamuona Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam wama ma'ahu illa khamsat abudin. Koma ndeme ninkamuona mtumikiyu akulangula tungani imeneyi amene akundipasa reference ndi Ammar bin Yasir, akunena kuti ine ndamuona mtumiki ndi maso anga, koma nthawi imene ninkamuonayo ndikuti mtumikiyo nthawi imeneyo ali ndi anthu angati? Khamsat abud, anthu 5 oka omugwadira Mulungu maka yonse. Ndikumuona mtumiki kuti ndi uyo, koma anali pamodzi ndi anthu 5 oka basi omugwadira Allah tabaraka wa taala kapula Mulungu. Wa mraatani, kwina kunango waonaso azimayi awiri oka basi. Ndiye kuti ka crew ka Chisilamu nthawi imeneyo kamene mtumiki adali nako ndikati ndi kamene kaka. Kwa chifukwa chimenecho akunena kuti wa Abubakar uyuyu tsapana akutokosola mmodzi. Timudziwe ndani? Abubakar Siddiq. Zimatheka munthu kuti akupatsa ntchito kuti amwene takulemba ntchito iyi, koma ntchito yanu ndiyo kapanga anthu convince m'mamizimu kuti adziwe chani, achidziwe chinthuchi. Ndiye tione kuti kodi uthenga ukamaumva ntchito yake ndi chani. Lero anthu ambiri amangosangalatsidwa kumangomva mauthenga, koma palibe olo tsiku limodzi limene anagwiritsapo ntchito uthengawo. Iweyo chabwino kutsatira, koma nanga anthu ena akupindula chani? Sudakhalepo pansi ndi anthu ena nkuwalongosolera nkhani imene zilili, koma chonsecho uli ndi nkhani mu mtima, uli ndi nkhani mmutumu. Anthu zimene zapanga benefit liziro. Ndi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu atamva uthenga wa dani Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akuti sanangokhala tu ayi, nayonso adayamba kuyenda kukafunafuna azinzake kuti awatani awauze uthengawo. Amene ndiye maziko a munthu wabwino amene akutsata uthenga wa Allah. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, abwino mwa inu kulangula kwa Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi aja amene amati akaphunzira Qur'an amakaphunziranso azinzawo. Ndiye tione m'manja mwa Abubakari atalandira mphatso ya Chisilamu nakhala mwamuna oyamba kuvomereza Chisilamu. Kodi adawugwiritsa ntchito bwanji mtendere umenewu? Anangoukazika kuti bola ndine Msilamu ine. Ngati mmene ife tichitira kuti bola yaone ikupa ikwenda. Iti mwati kutamira. Bola pa ikwenda yaone. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa aslama ala yadai Abi Bakr Siddiq. Kulitu anthu amene adalowa Chislamu kudzera m'manja mwa ndani? Mwa Abu Bakr Siddiq mpaka na kulowa Chislamu. Ngani yomulowetsa yomupangisa munthu kuti alandire hidaya chiwongoko mpaka na ndikulowa Chislamu, thawabu zake mukuziziwa. Munthu mmodzi kulangula kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ankamuuza Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kuti ya Ali, iwe Ali, kuti Allah tabaraka wa ta'ala akuongolere ndi kukupatsa munthu mmodzi yekha. Munthu uyo Allah na akuongolera kuti akumvetsetse munthu uyo za Chislamu, ndi mpaka na munthu wafika polowa chani, polowa Chislamu kudzera mukuongolera kwako iweyo. Zindikira Ali kuti dziko lapansi lino Allah akupatsa zabwino kuposa china chilichonse chimene chili mdziko lapansi. Mulibe thawabu dziko lapansi, mulibe zabwino dziko lapansi, mulibe mphoto yoyerekeza mphoto imene amalandira munthu amene wampangitsa wina wake kuchimvetsetsa Chislamu ndi kujoyina. Dziko lonse lapansi olo mugulitse paloni mutenge ndalamazo, kaya ndiye mutengenso ndalama za anthu onse dziko lapansi, golide kachiyani dziko lonse lapansi, aliyense akhale osauka dziko lonse muligulitse, ndiye mumulipire munthu ameneyu amene wampangitsa munthu kulowa Chislamu kuti malipiro ake ndi awa, kuti kwa Allah kuti zikuchepa. Si ndalama, si katundu ameneyu. Ngapochera ngati mpochera tantende tanjiwile malipiro tankalamunye. Ndiye kusonyeza kunena kuti ni ntchito yaikulu kwambiri. Ndiye ntchito ngati imeneyi kwa munthu mmodzi tu. Ndiye tione kuti kam aslama, ndi ndani angati amene analowa Chislamu, kulowa Chislamuko ala yadi Abi Bakr Siddiq, koma kudzera m'manja mwa ndani? Mwa Abu Bakr Siddiq. Ifo pala anthu ena timango kuwamba akuti ife ngomati zachikatundu tuzeleso anakuti achinjire Chislamu omwe anjawo sosi japo yani ntchito la anthu dziko lapansi lino agwira. Ngaya kwamba kulitungulira utiune mwati iyayi ngani tikuseweza masengo zili kali chimodzimodzi. Shekhe metilankulira pano kulankhula ntchito osayigwiritsa katundu amene ukugwiritsa ukulankhulayi sukugwiritsa ntchito pa ground, pangali masengo yo ukutenda pangali ye ukupata ngani ndikumva chabwino kuchigwiritsa ntchito munjira imene chinthu icho chabwerera mu fomu yake yabwino. Ndiye timve amene analowa Chislamu kudzera m'manja mwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Munthu oyamba Az-Zubairu bin al-Awam, ndiwochuka katundu ameneyi ndi katundu ndifikaso ndayi kutsogoloko yolongosola mbiri za masahaba, sinangazopita kumapeto tikati kulongosola mbiri za masahaba kuti anali bwanji abisa motana anthu amene uyu zinali bwanji nkhani ndiye itali ndi mtundu utali kwambiri. Ndiye mukadzangomva kuti kudali sahabiyu aljalil, sahaba wamkulu dzina lake Zubairu bin al-Awam, amene kuti adzifike pokhala Msilamu ndi da'awa imene anakampanga ndani? Abu Bakr Siddiq. Kudzera m'manja mwa Abu Bakr, Zubair bin al-Awam al-Islam. Koma kuti muone mmene ubwino wake ulili, subhanallah, suyu wampanga uyu kukhala Msilamu. Abu Bakr anapangidwanso Islamu ni ndani? Ndi munthu wina amene ali Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thawabu za padini nzogawana gawana, wina aliyense apeza ndi mmene akutani akugwirira ntchito. Pali ntchito zina amakuwuza kuti uzilandira malipiro according ndi magwidwe ako a ntchito. Palibe limit ya salary tu, mmene wapangira list imene ungabweretse akaona uyo ogwira kwambiri ntchito lino, ndiye kuti iwe apa wapeza ndalama mwakuti kuzisiya uko pamwezi paja amasonkhanitsa zimene zonkukupasa. Wina amene anagona amangogona kumangogwira ntchito mmodzi panga chinyengo amalandiranso according ndi mmene ntchito anagwirira. Ndiye Zubair bin al-Awam akulowa Chislamu lero kudzera m'manja mwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala. Kumayambiriro kwa chani kumeneko? Wa Chisilamu. Maka ikutentha moto kwa anthu amene angapezeke ngati chonchi. Abubakar Siddiq chongomva uthenga sana usiye ukanong'oneza zinzake chakulunga kwa naye ambone tako yele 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 wawa wakalichita kuti waongo azalira kwende akubwera kudzalowa. Kodi ndiye kayo basi olemekezeka wina ayende zikundivuta kulankhula amene akubwera, komabe tilankhulabe molimba mtima pamene anthu ena asongotera kuti sakudziwa kuti source ya munthu ameneyi ndi Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Ndi ndani ameneyi? Mwina ambiri mumudziwa chifukwa mu panel ya masahaba kudali top 4 masahaba akuluakulu kwambiri odzika pamapo kwambiri. Munali tungungomeza masahaba akuluakulu kwambiri, ena ndi aja amene mpando wa Allah kumagwedezeka chifukwa chomwalira munthu dziko lapansi. Koma mu top 4 imene mukupezeka ndani? Mukupezeka Abubakar, Umar, Uthman and Ali, khulafa ar-rashidin. Makhalifa mmene muli mmodzi amene kuti adzichone Islam source yake ni ndani? Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Ni ndani amene? Dzina sinimuchula koma ningokuwuzani chabe kuti mumuziwe kuti ndi khalifa namba 3. Ndi khalifa namba jani? Wa namba 3. Ndiye mutakuyang'ana kuti oyamba ali ndani? Abubakar Siddiq baada mamati rasul, kumwalira kwa mtumiki adabwera ndani? Abubakar Siddiq kukhala khalifa mulowa mmalo wa mtumiki. Wa namba 2 kudabwera ndani? Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Wa namba 3 ndani? Munthu wachiwiri amene analowa Chiislamu kudzera m'manja mwa Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu adali ndani? Ameneyu ndi Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Mukamona Uthman lero lino dziwani kuti ndi ntchito za manja ndani? Abubakar Siddiq. Kukaongolera osakhala kuongolayi tinali chilongo chili manja mwadani, koma kuongolera koka kuti tamvetsetsa izi amene adampitira iyeyo ndi Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, kukampanga convince kuti muone anthu amenewa adalinso chifupi kwambiri pa unzake ni ndani? Na Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Chifukwa ndi Abubakarinso amene adalinso chifupi kwambiri ni ndani? Ndi Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Choncho Mtumiki adatenga advantage kuti uyu ndi mnzanga ndimuuze, alibe mpanda ili, palibe chochinga. Ndiye lero lino uli ndi mnzako akusokonekera, iweyo ukazokhalanso pati ya mavuto. Ndi ntchito yanji imene ukugwira kwa mnzakoyo pomukazika pansi ni kumpanga convince pa zimene akupanga? Ngati sukukwanitsa, dziwa izi ngozi imene imachitika. Amanena kuti ngati chinthuchi nchofunika kuti chigonjetse ndiye sichikugonjetseka, udziwe kuti mapeto ake ndi chimene chocho chimene chidzachoka kudza kugonjetsa ndani? Iweyo. Kukhala ndi mnzako amene ali ndi ma qualities osakhala bwino, kumangokhalabe paunzake uti, kodi iweyo ngati wamulephera iyeyo ukuona ngati next ikhala chani? Akukwanitsa iweyo tiwe akombole waojo mpaka yakutenda umanja wajo tachizi asiyeleyo. Ndiye tizikhala ndi mphamvu zompempha Allah kuti athandizire pa zinzathu kuti atsate chilungamo cha Allah ngati kumene tikuwatengerako ndi ku chilungamo cha Allah tabaraka wa taala. Wa namba 3 Talhatu bin Ubaidullah. Kudalisa akatundu ena Talha mwana wa bambo Ubaidullah radiyallahu ta'ala anhu. Ntchito za manja Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu. Komanso kudalisa wa namba 4 amene ni ndani? Saadi bin Abi Waqqas. Saadi bin Abi Waqqas amene adalowa Chiislamu kuchokera m'manja mwa ndani? Mwa Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu. Kudaliso winanso wa Abdurrahman bin Auf radiyallahu ta'ala anhu, nayonso ndi ntchito za manja Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu, olemekezeka kama Allah tabaraka wa ta'ala, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allah wasewa. Awasangalalire. Wajaa kadhalika fi Sahihi Muslim, nkhaniso inabweranso chimodzimodzi kumapeto kwa nkhani yathu muchitabu cha Sahihi al-Muslim, min hadithi Abi Amama, kuchokera kwa hadithi ya bambo Amama, an Umru bun Abasa as-Salfi as-Salami, kuchokera kwa Umru mwana wa Abasa as-Salami, iwo akuti radiyallahu ta'ala anhu qala, akutiuza kunena kuti ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ina ndinampitira mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi awwal ma bu'itha, tsiku loyambirira lenileni limene mtumikiyo anadzozedwa utumiki. Akuti amene adanyamuka kupita kwa ndani? Kwa mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akunena kuti atafika kumene kuchaku, wa hiya fi Makka, mtumiki ali kuti akadali ku Makka, wa huwa hina idhin mustakhfun, ngai imene mtumiki akuti akuyenda mobisala ndi chiyani? Ndi da'wa sirriya imene maneneje, kuyenda mobisa koma akulalikira door to door, pang'ono pang'ono, ngani zikuyenda zapasipasi. Mmene awapangira kampeni kafika 14 kukatsala 1 week uko amayenda door to door, komanso usiku zafika 14 kwambiri. Ndiye akuti anampeza mtumiki sallallahu alayhi wasallam, wa huwa hina idhin mustakhfun, ndiye imene mtumiki akudzibisa asakuonetsera kuyitanira kwake. Ndiye munthu yakunena kuti faqultu, ine ndinafusa fuso kwa ndani? Kwa mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuti ma anta, kodi iwe ni ndani? Iweyo nchiyani? Iweyo ni ndani? Qala, ndiye mtumiki ananena kuti sallallahu alayhi wasallam, ana nabiyyun, ina ndine wa Allah tabaraka wa taala. Ana nabiyyun, ina ndine wa Allah tabaraka wa taala. Qultu, ndiye munthu akuti ndinafusa kunena kuti, ndi hadithi imene kupezeka fi Sahihi Muslim rahimahullah ta'ala, hadithi imene mchitabu chawo. Ndiye akuti munthu amene yatayankhidwa kuti ine ndi mtumiki, qultu, akuti ine ndinafusanso kuti waman nabiyyu, tsopano utumiki ndi chani? Ndi tsiku loyambirira atangodzozedwa mtumiki kukhala ndani? Mtumiki. Uyu akupita kumene kukamfunsa, ndi ndani iweyo? Ndine mtumiki. Waman nabiyyu, kodi mtumiki ndi ndani? Amadabwa, mtumiki ndi ndani? Ukuti ukutanthauza chani? Qala, akuyankha mtumiki uchonena kuti ndinakuwuza kuti ndine nabiyun. Akuti tikamati nabiyu rasulullahi, ndi wotumidwa kwa ndani? Otumika wa Allah tabaraka wa taala, amene azitumikira uthenga wake. Allah azilankhula mawu azifikira kwa iyeyo. Omufikira uthenga wa Mulungu dziko lapansi ndi ndani? Ndineyo. Amene ndiziufalitsa kwa anthu ndineyo. Ndiye ndine mtumiki amene ndili mursalun, otumika ndi Allah tabaraka wa taala, spokesperson wa ndani? Wa Allah, omulankhulira Allah, osakhala owalankhulira anthu dziko lapansi amene mukuwaonawo ayi. Kulibe spokesperson olankhula zoona, chifukwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma yantiqu anil hawa, sankangolankhula za mmaganizo mwake ayi. In huwa illa wahyun yuha, amayembekeza bwana wake amene amamugwirira ntchito amuuze kaye mawu. Ndiye samasiyanitsanso mawu ayi, kuti akasalalitse m'malo mopita pakati ayi. Muwapeza alelo owalankhulira anthu akumangokomedwesa mawu, koma mkati akudzati tikuanamiza. Ndiye mtumiki ndi annabiyu rasulullahi, amene ali spokesperson wa Allah tabaraka wa taala. Qultu, munthu uja akunena kuti akufunsa befunso, nnafunsanso kuti Allahu arsalaka, Allahu arsalaka, kodi ndi Mulunguyo amene wakutumiza iweyo? Subhanallah, edna onse amazindikira kuti kulisa atumikiso ena aboza azibwera kumapanga zinthu ngati ndani? Ngati atumiki, koma ana aboza. Wakutuma ndi Mulunguyo? Qala na'am, mtumiki anayankha kuti wandituma ndiye mwini wake Allah. Qultu, munthu akuti ndinafunsanso funso, bima arsalaka, chimene wakutumira iyeyo, wakutumiza nachocho ni chani? Sikuti wamulankhulira Mulungu ndiwewe, spokesperson wa Mulungu ndiwe, ndiye wakutumiza ni chani uliuza dziko lapansi? Qala, mtumiki akumayankha kunena kuti bi an ta'budu Allaha wahda, wandituma kuti ndikuuze iweyo ndi anthu onse kuti tizimugwadira Mulungu mmodzi yekha, la sharika la, pasapezeke chompatikiza Mulungu ndi chilichonse. Zimakhalanso ngati zili ndi mphamvu ya Mulungu ayi. Subhanallah, choyamba chimenecho. Cha nambala 2 chimene wantuma Mulungu kuti ndilankhule dziko lapansi nchonena kuti watukassira al-asnam, watuksira al-asnam, mafano onse agwetsedwe, aphedwe, komanso aswedwe onse, pasapezeke fano. Ndiye kuti akuiona Kaaba pamenepo itadzaza ndi mafano, ndi akulankhula za mafano kuti aswedwe, mmanso muli gwa ali yekha yekha ndikumayankha zimenezi. China sichokhachi ayi, watasilu al-arham, china nchonena kuti ndikalumikizitse mitundu ya anthu, ndikalumikizitse maubale. Anthu amene munadana pa ubale simukugwirizana, ine ndadza nkhani yanganso ina ndiyo kutengani inu ndi inu kukulumikizitsani ubale umene Allah anakupatsani uzidani uziyenda. Qala, apa olankhula kuja ofusa chakufusa kuti qultu, ndidalankhula kuti ni'ma, kaye kukoma, kaye kusangalatsa, kaye mtendere. Ni'ma ma arsalaka bihi, ndizabwino kwambiri komanso nzosangalatsa kwambiri, ndi chinthu cha mtendere cha ubwino chimene Allah wakutumiza nacho iwe. After atamva zonsezi, ndiye timanena kuti tisadafike pompanga khoti munthu kuti ndi wolakwa kapena ndi chani, choyamba timumvetsere kaye zimene iyeyo wapanga. Famona anthu ena mtumiki amango muchati awoipa chakuti asadamvetseretu, hayo kamvetsera kumapanga regret. Lero linonso ndi chimodzimodzi, anthu ena akwatukwana zinzawo, kuwanyoza ena ndi kuwada ena pa zinthu zimene sanazifikire pafupi nkuwazimvetsetsa kuti kodi akuti nchiyani. Akadamvetsetsa akadakhala ndi point yabwino. Ndiye zili chomwe chakuti iyayi ndi zabwino kwambiri zimene Mulungu wakutumizira iweyo. Famanittaba'aka ala hadha, hadithi yathu yomwe tikatha pamenepa tikati kusazikana. Akufunsa munthu uja unena kuti ndiye ndi angati, ndi ndani amene wakutsatirako iweyo pa uthenga umenewu waulankhula kwa anthu angapo? Ndiye famanittaba'aka, ndi angati amene akutsatira ala hadha, pa uthenga umenewu. Qala, tumika kunena kuti uthenga umenewu tu ukupita hurrun wa abdun, kwa mfulu komanso kapolo. Chisilamu ndi cha mfulu komanso kapolo, wina aliyense ndi chadani, ndi chake. Atayankha zomweza Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala, akulankhula munthu uja kunena kuti fakana umru wa ba'da dhalika yaqulu, umru wa panthawi imeneyi adala akunena kuti laqad ra'aytani wa ana rubu al-islam, qala fa aslamtu. Akuti pompo umruwa adalowa chani, adalowa Chiislamu. Ndi chitsanzo chabwino kuti mashekhe nthawi imene munthu akubwera kwa inu akupangana approach kudzakufunsani funso, ngati simumuyanga nthawi imeneyi, yesetsani mumudwazike ngati munthu odwala, akhale ndi hope yakuti mumutani, mumuyanga. Simukudziwa kuseri kwake wakumana ndi zotani zimene akufunira kuzindikira. Osamuchedwetsera munthu kuzindikira nthawi imene akufuna ndi haramu yayikulu kwambiri. Chifukwa chiyani? Zimakhala ngati mukubisa chani, ilmu. Pa nkhani yobisa ilmu yokhayi ngati point imeneyi, Mtumiki akunena kuti man katama ilman, munthu amene angabise ilmu kwa munthu amene sakudziwa akukufunsa iwe ndiye sukumuyankha, sunamuyankhe, sukumuwuzanso kuti pepani ndilike bise kanthawi kakuti kuti aupese mtima ndi adikirire. Ngati ukubisa ilmu, Mtumiki akuti uljima biljami jahannam, tsiku la kiyama Allah adzakhala akukugenda ndi makala akuti aku jahannam. Chongobisa ilmu tu, kudziwa Chiislamu mmene chilili, anthu akupanga zosokonekera, sukudzudzula kungokhala kubisa chani, ukubisa ilmu. Nanga chabwino nyali ya Mulungu ichika kumwamba, popeza nyali ndiweyo amene waphunzira ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Ndiye kumapeto kuno munthu ameneyu adalowa Chiislamu. Chifukwa chiyani? Muona ma qualities amene alowa Chiislamu ni ma qualities a Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akufunsidwa funso akumuyankha mwamtendere, mwaupeza mtima komanso mwachikoka. Mapeto ake munthu uja akulowa Chiislamu. Zimene zikutanthauza kuti nthawi imene ukulankhula zinthu at least uziyesetsa uzipanganso zinthu zimene zozo zimachita ubwino, sizimatenga nthawi anthu kukudziwa ndi kukujoyina pa zimene ukulankhulazo. Olemekezeka mwa Allahu tabaraka wa taala. Hadithi imene ndiye itali kwambiri, komano ndikafika pamenepo ndiye kuti tisiyane kaye ndi nthawi yathu. Fa insha Allah, Allah kafunanso tsiku lina. Tipezeka. Hadha wama kana min tawfiqin famin Allahi wa rasulih, wama kana min zalalin aw sahwin aw nisyanin aw khata'in faminni wa min ash-shaytan, wallahu wa rasuluhu minhu bara. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.